saklebetipun bulan Rajab. Kanten menika monggo teng salebetipun bulan Rajab kula panjenengan sedaya niku sami ngadah-adahaken istighfar. Diperbanyak untuk membaca istighfar. Kanthi harapan kula panjenengan sedaya niku teng salebetipun bulan Rajab sampun dalam kondisi bersih, dalam kondisi steril dari perilaku dosa, dari dosa-dosa kula panjenengan sedaya. Kemudian di samping itu kula lan panjenengan sedaya niku memperbanyak bacaan Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Cara jawane ya Allah mugi panjenengan paring keberkahan dumateng kula ing dalem saklebetipun bulan Rajab lan bulan Sya'ban. Lan mugi-mugi panjenengan nyampeaken utawa nyebabi kula panjenengan sedaya menangi bulan Ramadan. Artinya teng mriku niku kula panjenengan sedaya niku menyambut kehadiran bulan Ramadan niku ya dimulai dari bulan Rajab. Ya Allah mugi panjenengan paring berkah dumateng kula ing dalem bulan Rajab lan Sya'ban. Lan mugi kula menangi bulan Ramadan. Perlu untuk berdoa. Ditambahi piyambak ya kenging kanthi slamet waras saged nglampahi Ramadan kanthi sempurna. Dasarabi ya ma'al afiyah wassalamah wa haqqina bit taqwa wal istiqomah. Anggo bahasa Jawa nggih nggih. Niku teng salebetipun wulan Rajab. Jadi kula panjenengan niku supaya memperbanyak istighfar. Kemudian memperbanyak utawa sering-sering donga niku. Ya Allah mugi kula keluarga kula dipun paringi keberkahan wonten salebetipun bulan Ramadan dan bulan Sya'ban. Mugi-mugi kula sak keluarga saged menangi Ramadan kanthi selamat saged ibadah kanthi sempurna. Sebab akeh wong sing menangi Ramadan dalam kondisi apa jenenge ora bisa ibadah utawa dalam kondisi dalam keadaan boten selamat. Nauzubillahi. Halaman 21 sampai 22 ini meneruskan ayat yang kemarin itu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi Bidaraini amin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Jadi asale sekang ayat sedikit. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu 'budu rabbakumul ladzi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Alladzi ja'ala lakumul arda firasyan was samaa'a binaa'a. Kadang tesih wonten tiyang sing maos binaan niku kleru. Binaan niku teng mriku niku diwaca binaa'a, panjang minimal 2 gerakan jari. Karena di situ hamzah di fathah tanwin. Jadi kalau diwakafkan itu harus diuripi. Iki diinget-inget nggih. Diwaca was-samaa'a binaa'a. Terus sampai diwaca was-samaa'a binaa'a. Berarti mengurangi. Itu enggak boleh. Makanya kalau kita baca Quran itu harus sesuai dengan tajwid. Ora oleh ngarang dhewe. Sebab nanti lek ngarang dhewe akhirnya akan merubah terhadap makanya mempelajari tajwid itu penting dan wajib bagi setiap individu yang membaca Al-Qur'an. Jadi lek jenengan maca Quran kudu didasari
kudu berpedoman dengan tajwid. Kalau tidak berpedoman dengan tajwid, kalau terjadi kesalahan itu dosa. Makanya hadisnya wis maskur. Akeh wong sing maca Quran tapi Quran justru melaknat wong tersebut. Dan ini wong sing maca Quran tidak berdasar dengan tajwid. Ora malah didongakne nang Qur'ane malah dilaknat, malah disupatani. Niku kata tiyang sing maos niku leh-leh. Jadi alladzi ja'ala lakumul arda firasyan was samaa'a binaa'a. Yang nasi maca alladzi ja'ala lakumul arda firasyan was samaa'a binaa'a. Bisa salah. Alladzi ja'ala lakumul arda firasyan was samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i maa'an fa akhraja bihi minadh thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kalau wingi dipun ingetaken niku pun dimaknani wingi sampun keterangan aku. Kalau wingi sampun dipun ingetaken bilih wae para menungso sampean padha nyembah dumateng pangeran ira kabeh. Pangeran ingkang dadosaken sampean sedaya lan pangeran ingkang dadosaken wong-wong sadurunge sampean. Jadi di sini kula panjenengan sedaya niku diperintah budu padha nyembah sapa sira kabeh. Sembahlah Rabbakum Tuhan. Jadi di sini merupakan sebuah kata perintah. Ini menunjukkan sebuah kewajiban. Hei para menungso, sembahlah Tuhanmu. Sosok Tuhan yang menciptakan engkau dan juga orang-orang yang sebelum engkau. Jadi awake dhewe niku kon nyembah pangeran sing menciptakan kula panjenengan sedaya, sing nguripi kula panjenengan sedaya, sing ngopeni memperhatikan kula panjenengan sedaya. Pangeran sing ora pernah ngantuk, pangeran sing ora pernah sare. Jadi Gusti Allah niku sangat ngopeni. Gusti Allah itu sangat memperhatikan dan juga benar-benar menjamin uripe kula panjenengan sedaya. Itu ora dijurna, tetapi dipantau, diawasi, diperhatikan sampai la ta'khudhuhu sinatu wala naum. Pemantauane Gusti Allah itu sampai Gusti Allah niku ora pernah ngantuk, apa malih kok sare. Beda nek jenengan niku memantau tugas mantau. Mungkin jenengan niku ditugasi kon ngawasi di TV karena di situ merupakan rekaman CCTV. Sementara bose niku banget kerase, banget kejem. Pokok lena sedela dipecat. Kan otomatis panjenengan niku fokus terhadap CCTV tersebut. Tapi jenenge menungso kan tetep ono ngantuke. Nek Gusti Allah niku mboten nate ngantuk. Napa malih kok sare. Lah awake dhewe niku kon nyembah niku. Sosok Tuhan sing menciptakan kula panjenengan sedaya lan wong-wong sadurunge. Kalau di dalam ayat yang lain ditegaskan Tuhannya itu siapa? Di dalam surat Toha yang berikut Gusti Allah ngendika innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni. Sak sungguhe, sak temene kula niku, sak temene ingsun niku Allah. Zat sing ora ana pangeran kecuali ingsun Allah. Maka sampean padha nyembah dumateng ingsun Allah. Itu dalam surat yang lain. Jadi ditegaskan. Demikian hanya secara global, yakni kon menyembah sebuah Tuhan. Tapi di dalam ayat-ayat yang lain nanti ada keterangan.
Terus kemarin di dalam surat Al-Ikhlas. Yani pangerane iki jenenge Gusti Allah. Jadi mbok jenengan bingung sing jenenge Gusti Allah kuwi sapa? Ya Gusti Allah piyambak. Di dalam Al-Qur'an wonten teng surat Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad. Alladzi ja'ala lakumul arda firasyan was samaa'a binaan. Di samping sosok Tuhan ingkang menciptakan kula panjenengan sedaya dan wong-wong sadurunge, juga merupakan sosok Tuhan yang menciptakan bumi sebagai hamparan utawa sebagai tikat, diibaratkan sebuah tikat. Dan juga sosok Tuhan yang menciptakanlah langit, ibarat sebuah atap. Dan juga sosok Tuhan yang menciptakan air, maksudnya adalah air hujan. Air hujan itu air yang turun dari bawah singgasanane Gusti Allah. Jadi banyu udan niku medhun sekang ngandhape istanane Gusti Allah. Medhun ke langit satu sampai ke langit yang lain, kemudian akhirnya sampai ke langit dunia, ngumpul nang langit dunia. Langit dunia niku langit sing keton sing kene niku nggih. Iku jenenge langit dunia. Jadi medhun sekang singgasanane Gusti Allah ke langit selanjutnya, kemudian turun lagi ke langit selanjutnya sampai ke langit dunia. Dan setelah itu nanti dipatil kalau mendung. Nah, sakwise patil karo mendung akhirnya diturunkan lahu hujan. Itu kalau dari segi Al-Qur'an. Kalau dari segi fikih, itu pur menjelaskan turunnya hujan dari langit dunia ke bumi. Air hujan adalah air yang turun dari langit dalam kondisi sudah mencair sampai ke bumi juga dalam kondisi mencair. Apa secara fikih. Itu kalau apa jenenge air embun. Jadi angger air embun niku medune gumpalan. Ketera angin budule tekan donya niku wis padha cair. Benten malih banyu es. Banyu es medun sekang kana dalam kondisi cair padha karo udan, tapi begitu sampai ke bumi membeku menjadi es. Karena dinginnya suhu yang ada atau suhu sing ketibanan banyu tersebut. Makanya menjadi air salju. Itu kalau dari segi fikih. Jadi menjelaskannya proses dari langit dunia ke bumi. Tapi kalau Al-Qur'an itu menjelaskan dari awal. Bahwasanya udan niku banyu sing metu sekang ngandhap istanane Gusti Allah. Turun maring langit sijine ke langit sijine sampai ke langit dunia. Wa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Sebab air hujan tersebut akhirnya Gusti Allah niku menciptakan buah-buahan. Jadi mergo apa jenenge udan di banyu, akhirnya Gusti Allah niku menciptakan buah-buahan, dengan arti menciptakan tumbuh-tumbuhan hingga akhirnya tumbuh-tumbuhan itu berbuah sebagai bentuk rezeki kangge kula panjenengan sedaya. Fala taj'alu lillahi amdada wa antum ta'lamun. Maka jangan sekali-kali kula panjenengan sedaya niku menciptakan sebuah tandingan. Andada niku tandingan dengan arti yang menyaingi Gusti Allah. Di sini kata-katanya kau menggunakan andada, bukan menggunakan tusyriku, karena diselaraskan dengan apa yang ada di Taurat dan Injil. Bahwasanya Gusti Allah itu menegaskan di dalam kitab Taurat dan juga kitab Injil tidak boleh mengadakan tandingan ataupun mewujudkan tandingan Tuhan. Jadi wong-wong Kristen itu jane kudune ngerti bahwa mereka itu tidak boleh menyekutukan Tuhan. Makanya di situ daweh anda dawa antum tak lamun. Padahal ini kan ngomongi wong Yahudi karo wong Nasrani.
Wala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Maka janganlah sekali-kali engkau menciptakan tandingan Tuhan sedangkan atau sementara engkau tahu. Ya, ini tidak diperbolehkan menciptakan sebuah tandingan. Jadi intinya dalam ayat ini kula panjenengan sedaya niku kon nyembah karo sebuah Tuhan, sebuah zat yang menciptakan kula panjenengan sedaya dan juga alam semesta ini. Jadi awake dhewe niku ora salah nyembah karo sing gawe urip dan juga apapun yang ada di sekitar kita itu merupakan ciptaan-ciptaannya. Jadi tidak salah. Keterangan halaman 22. Kang perintah supaya sira kabeh padha ibadah. Iku zat kang gawe bumi kang memper lemek digelar. Kang perintah supaya sira kabeh padha ibadah. Jadi sing perintah ibadah kuwi sapa? Ya Gusti Allah. Ini Gusti dawuh ya Yohanes subuh he para manungsa padha nyembah sira kabeh ing pangeran iki. Ku kalame kalam perintah. Iku zat kang gawe bumi kang memper lemek digelar. Jadi yang memerintah kita untuk beribadah adalah sosok zat yang menciptakan bumi yang diibaratkan sebuah tikar yang digelar. Oleh dalam terjemah bahasa Indonesia itu hamparan. Memper maksudnya mirip. Tikar itu yang memasukkan orang berarti tikar kayu dung. Tikar itu ya maksudnya yo apa jenenge lantah-lantakan. Misal jenengan keramik itu kan termasuk tikar. Orang berarti tikar sing terus niku lembek niku boh. Itu hanya sebuah ibarat. Jadi ibarat sebuah tikar yang digelar. Ora atos nemen, ora gembuk nemen. Ora atos nemen, tidak terlalu keras. Jadi ini merupakan sebuah nikmat. Jadi panggonane kula panjenengan sedaya bumi niki yo ora atos banget. Ora atos banget kan jenengan ora peteng nandur pari. Jenengan ora teng nandur jagung. Wit-wit sing atos yo ora iso ditandur. Karena buminya terlalu keras. Ya bisa seumpama niku yo banget rekasane. Nah, ini kan merupakan sebuah nikmat. Jadi Allah menciptakan bumi yang lentur, tidak terlalu keras. Ora gembuk nemen juga tidak terlalu gembur. Tidak terlalu gembur. Kok kegemburun yang jenengan arep bangun gawe rumah ora teh ya. Mereka kok bisa Allah menciptakan bumi yang sifatnya sedemikian. Itu demi siapa ya? Demi kita, biar kita bisa menempat di muka bumi ini dan juga bisa bercocok tanam ataupun yang sejenisnya di muka bumi ini. Jadi yang buminya terlalu gembuk, jenengan arep layu mari Cikidang Kulon bae banget rekasane. Sebabnya dal-dul atau nyinggungi kan jadi sebabnya orang kena dienggoni. Sebab kalau terlalu keras dan juga kalau terlalu gembur, bumi ini tidak bisa kita tempati. Makanya Allah menciptakan bumi modelnya sebagaimana yang kita rasakan. Jadi tidak terlalu keras juga tidak terlalu gembur. Tujuannya apa? Tujuannya ben kula panjenengan sedaya selaku manungsa niku bisa menempati bumi tersebut. Itu yang pertama. Jadi yang memerintah kita untuk beribadah adalah sosok Tuhan yang menciptakan bumi yang diibaratkan sebuah tikar. Yang kedua,
Lan uga gawe langit kang memper payon umah. Lan uga gawe langit kang memper payon umah. Lan nurunake banyu saking langit. Nuli sebab banyu iku panjenengane Allah Ta'ala ngetokaken macem-macem woh-wohan, buah-buahan kang kena sira pangan lan kena kanggo makani hewan nira. Yang kedua, di samping merupakan sosok Tuhan yang menciptakan bumi, juga merupakan sosok Tuhan yang menciptakan langit yang diibaratkan sebuah atap rumah. Jadi kan mirip kayak atap. Nih mirip saja. Mirip sebuah atap. Yang ketiga juga merupakan sosok Tuhan yang menurunkan air dari langit. Ini dikatakan dari langit itu maksudnya dari langit dunia. Sebab kula panjenengan dhewe kan menungso ngertine sing genah sing katon. Jadi kula panjenengan sedaya niku ya maksudnya kene kata-kata dari langit ya dari langit dunia. Padahal proses awal dari bawah singgasananya Allah hingga berkumpul di langit dunia. Kemudian dari air tersebut Allah menciptakan berbagai macam buah-buahan yang bisa kita konsumsi dan juga bisa untuk kita kasihkan kepada hewan-hewan peliharaan kita. Yang berikutkan arti ini menyimpulkan apapun yang ada di sekitar kita adalah merupakan ciptaan Gusti Allah. Jadi ini jenengan perlu gendeng gaweane Gusti Allah. Jenengan perlu wit gedang gaweane Gusti Allah. Sing gawe gendeng kan otomatis wong, sing gawe wong Gusti Allah. Kan seperti itu. Jadi perlu apa-apa ke ora patia gumun-gumunan. Sebab sadar bahwa ini semua merupakan ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Nah, di situ kan Gusti Allah itu berusaha untuk mensejahterakan kita. Jadi ora kur nganah urip ke orang, tetapi difasilitasi sedemikian rupa. Kur karek-karene kula panjenengan niku bisa mengolah apa ora kan seperti itu nggih. Jadi ora dijarne wis nganah urip ke ora. Tetapi di samping urip dikasih tempat sing kepenak, iso dinggo. Kemudian dikei udan. Sing akhirnya saking udan wau bedal sekian banyak tumbuh-tumbuhan yang bermanfaat bagi kehidupan. Bahkan bukan hanya kehidupan yang wong mau, sumpama wong iku kewan yo iso makani kewan sekang tumbuh-tumbuhan tersebut. Jadi memang sangat difasilitasi sedemikian rupa oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya harus bersyukur karo Gusti Allah. Sangga iku bisa nyuwijiake sesembahan yaiku nyembah marang Allah. Sangga iku bisa nyuwijiake sesembahan yaiku nyembah marang Allah. Oleh karena itu usahakan untuk mengesahkan Tuhan, yaitu menyembah ataupun beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi sing gawe urip, sing gawe apapun yang ada di sekitar kita itu kan Allah. Sing gawe garwane jenengan yo Gusti Allah. Nah kan awake dhewe niku kudune mikir tekan semono. Jadi ora perlu kita menyekutukan Allah. Sing gawe wong-wong di sekitar kita yo Gusti Allah. Nah dengan seperti itu kan akhirnya kula panjenengan niku bisa mengesahkan Allah. Ojo padha gawe sesekutonan. Ojo padha gawe sesekuton. Ana sesekuton, ana sekutonan kuwi pada baik. Sesekuton.
kang nyekutoni Allah ana ing perkara ibadah. Aja padha gawe sesekuton kang nyekutoni Allah ana ing perkara ibadah. Jangan sekali-kali kita membuat tandingan yang menandingi Allah dalam segi ibadah. Artinya awake dhewe niku kon bener-bener bisa mengesahkan Tuhan, bener-bener ikhlas dalam beribadah. Jadi ojo sampai awake dhewe niku Allahu Akbar sing diangen-angen duit, sing diangen-angen pegawean, sing diangen-angen anak, sing diangen-angen bojo dan lain-lain. Niku ampun. Jadi kula panjenengan dhewe niku diusahakan untuk mengesahkan Allah. Awake dhewe kudu yakin Gusti Allah ku ora turu, Gusti Allah ku ora ngantuk. Jadi nek jenengan butuh apa-apa kan otomatis Gusti Allah niku siap menyediani. Makanya niku kula panjenengan dhewe niku manakala mengalami problem sing luar biasa niku ya solusinya hanya kembali kepada Allah dengan cara memperbanyak istighfar. Jadi kanthi maca istighfar akhirnya dosane disepuro, akhirnya Gusti Allah perhatian dumateng kula panjenengan sedaya, akhirnya apa yang dihadapi dicairkan oleh Allah. Jadi jangan sekali-kali kita jangan sekali-kali kita menyekutukan peribadahan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sira kabeh temtune padha ngerti yen kang sira sembah sakliyane Allah iku ora bisa gawe apa-apa. Mereka orang-orang yang menyekutukan kang sira sembah sakliyane Allah iku ora bisa gawe apa-apa. Kita semua tentu tahu yang kita sembah selain Allah itu tidak bisa menciptakan apa-apa. Jadi kalau kita menyekutukan Allah, kita harus tahu bahwa apa yang kita jadikan sebagai sekutone Allah itu tidak bisa menciptakan apa-apa. Menjamin kehidupan pun ora bisa. Itu kalau kita menyekutukan Allah. Jadi kalau kita menyekutukan Allah, kita harus paham, harus sadar bahwasanya yang dijadikan sebagai sekutone Allah dening kula panjenengan sedaya niku tidak bisa menciptakan apa-apa. Contoh, menjamin kehidupan pun tidak bisa. Semisal panjenengan niku ibadah mergo kepengin dipuji ning tanggane. Nyong arep sregep jamaah, nyong arep sregep maca Quran dengan harapan diweruhi neng Pak Buat. Akhirnya Pak Buat memuji kula bahwa kula niku wong sing sregep jamaah, bahwa kula niku wong sing sregep maca Quran. Nah, Pak Buat itu menjamin kehidupan jenengan pun tidak mampu. Ora bisa. Tidak akan mampu. Awake dhewe kudu sadar nanti tekan semono. Akhirnya ibadah bisa tematan sesuai tuntunan Al-Qur'an. Jadi menjamin kehidupan pun tidak bisa. Katakanlah seumpama Pak Buat niku wonge sing miliarder. Akhirnya menjamin kehidupan seseorang. Wis sampean ora perlu nyapo-nyapo, sampean nang omah ae ora perlu nyebut gawe tak keluarga tak empani cukupi kebutuhane apa sing sampean kepengin turuti. Kur nuruti tok, tapi kan jamin urip ora bisa. Emang urip kur butuh mangan tok, butuh lengkap tok kan boten. Menjamin kehidupane ngesuk urip apa ora, bulan ngarep urip apa ora kan boten saged. Lah awake dhewe kudu sadar nganti tekan semono. Ini berarti kula panjenengan niku lagi diingatkan Gusti Allah. Jadi usahakan kula panjenengan niku dalam beribadah niku ya dalam rangka mengesahkan Allah, sosok Tuhan yang menciptakan kita, orang-orang sebelum kita, kemudian apapun yang ada di sekitar kita.
Mudah-mudahan kula panjenengan sedaya kanthi hidayah taufik saking Allah lan keluarga kula panjenengan sedaya saged ibadah dalam rangka mengesahkan Allah. Allahumma amin, sehingga ibadah tersebut bermanfaat di dunia wal dunya wal akhirat. Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.